Assalamualaikum, mangko salam kami kabake ikhwan kasadonyo. Basuo kito baliak dalam lugah sastra Minangkabau, dalam pasan Mak Basa, dengan judul Cameh dek Corona bagian nan kaduo, dengan kisah Taragak jo Amak. Lah samo kito caliak jo kito danga di media, jangkauan parkambangan panyakik corona kian malaweh. Dek keadaan nan takah ko lah, mangko pamarintah sarato MUI taruih ka gubernur balanjuik ka bupati, mambuek paraturan ndak buliah kalua rumah. Mukasuiknyo, pabanyak badiam diri di rumah, hindari bakumpua-kumpua jo karamaian. Angku-angku dunsanak pandanga sarato ikhwan kasadonyo, ndak hanyo sampai di situ. Musajik, surau jo musala lah diparintahkan untuak indak malaksanakan salat barjamaah. Babaliak ka pangka kato, di siko mulai kisahnyo. Anak jauah di rantau mandeh tingga di kampuang surang sajo, dek ayah nan lah mandahulu. Iyo agak tasadu si rumah tuo. Agaknyo rayo kini babeda jo rayo nan dahulu. Dulu lai pulang basamo. Tasingkok juo pintu biliak ateh. Kuali tajarang untuak marandam. Kini nampaknyo iyo agak lamo kuali basi tagantuang di suduik dapua. Dapek kawek dari rantau batanyo ka mandeh kanduang. Lai sehat-sehat sajo amak di rumah? Lai nak, itu jawek mandeh. Jo barek ati bajawek juo. Rayo muko kami mungkin indak pulang doh. Amak kan lai mandanga, virus corona alah kama-kama. Jadi nan di rantau ndak buliah pulang. Sabab itu aturan pamarintah. Ijan awak kanai jo tabaok ka kampuang kito. Kini banyak di rumah kami di rantau. Tapi kalau untuak pakirim pambali tilakuang baru, lai kami usahokan. Itu kaba dari anak nan di rantau. Iyo agak taibo ati amak. Tapi kok itu paraturan pamarintah, ndak baa doh. Untuak awak basamo. Bia amak badoa di dalam sujuik, kok dapek sabalun bulan Ramadan alah abih virus corona nangko. Amin. Dunsanak pandanga, mari kito lengongkan pandangan saketek ka balakang, yaitu samaso sabalun wabah corona ko malando. Kalau kito caliak jo pandangan agamo, timbuanyo bancano barupo panyakik ko adolah karano doso jo maksiat nan dipabuek dek manusia. Kasirikan manjadi-jadi, bidaah jo kurapaik baitu pulo. Mintak ka kuburan urang siak. Bahkan gambar Tungku Saliah dipajang di kadai-kadai, dengan harapan kadainyo laris jo laku. Ikolah puncak doso jo maksiat nan maundang murka Allah. Mancaliak lo ka doso nan lain, mulai dari bataruah aia teh sagaleh sampai bajuta. Ikolah judi jo ampok di kampuang-kampuang, main domino jo bakoa. Minuman kareh, pesta musik, pargaulan bebas laki-laki jo padusi, ikolah nan maundang bancano. Dicaliak ka pakaro nan lain, wajib surang muslim patuah ka pamimpin. Itulah parintah Allah dan Rasul-Nyo, salamo pamimpin tu indak marintahkan maksiat kapado Allah. Sakian, samoga barmanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.